Nis bh cáirtin agus fáilte chun na phrògram me dheireadh de SpeakGaelic. Bí mé gurniún drainn, ach mis dealach sin ha cuspid ha frickeach sa gas ac am gaibh. Gascich na Gaelic. Gaelic heroes. Gascich na Gaelic. Agus leis go bhfuil sin a glúasad ar airs go súthal úr na Gaelic, han seanachcail me dheireadh ac am gaibh. Is úrachuch aharachuch. Change is refreshing. Caran codach ris an napperst bhearla, a change is as good as a rest. Is úrachuch aharachuch. Agus am in dáchas go raibh mar sin a bheits a gaibh Uill. Apad go bhfuil sin ar a bhí ar turas, a chaillir sin ar ceannaithe a urrainn bullach háast. Sean a bheits ràdh sa ná léir. Clúine sin me gascich animals na Gaels. Ha nóchas acinn, cur háris le gascich agus banna gascich. Hain hín florin í Uill. Bí Calum and Joy i bhar mu ún tir a síle. Agus ha over garstachis ag ar caratin san init. Mel an eich gyda hwla dwi'n acyn, che ymwydyn yn waf yn i'n operatr. Nisha han taumaun clínchin me lia jún sa hi nechile, gus ar misnachig ar slia heen. Agus leis gyda seo an program me dheireadh gin trí, có a bear na bhí cáilrúm na Calum and Joy. Fáil George go studio SpeakGaelic a Calum. Tá bless Joy agus apparáte hacket an seo. Go deireadh, Nisha ha sinne chocléachte na bhí go daicin ar a bhlád a mu. Cibir a studio a tín rúcht? Well, ha anas a chaníal solis mar seo, ac mar a stríc, chaníal meis a gnú seoram mar a stríc geharaim ma ha mi a mu a snaf na rutgan mar sin. Agus, an éisiú gain bicin mi ein do lia heen chun na Gaelic? Sure, well, chaim a hokal is a Gaelic, so va Gaelic acum a stay, ha Gaelic yn coni ar a fi sy'n siolach a turf mahar, get nach ro Gaelic egesin fast suas jonsich esin hanik ag gefillintis marinavach, ach me heen agus me fiúr ha mi asyn in coni a brian Gaelic di mahar, agus jonsich ma vahar at va sinia fast suas, agus kutjach rein sin fölum travian na Gaelic, va haast kar an uur an alpe gan almshin as na neuchetin. Hulliger sin, was sin clech Gaelic tuv mé na scoile, mar sin was sin ga clechan na suúchaí etriálachte, agus fiús a dollar lion sir, ag sin dul ga élanin, nó fiús hála géirin, agus clein sin gweilice Gaelic na héirin, agus am swins gyda rwc yma cwtmach a hawn, i fi clechig agus clein sin Gaelic an an imig suúchaí etriálachte, agus sin a vacinia fa suas, agus am cínioch gyda sin partin over gwyli haast acums gwyl mysig a clechig haast. Nisha ha sin jábach ors mar a bheits rí spórs ar a bhlád a mu, agus a bheits cúteach a brosnach a gúne gus a bhí a mu ar an títeach. Cúne háisiú a gáil ui as a sin? A rís, cha mis mention ar bha meach, tar lai an sir a bheith acin bheith sin a dhéanú rutan a mu, a cosiach as na beantan, a campchuc a matrich, lémas ag a lochans mar sin. A mis mention nu a bha mi gemaag, charumi chodana, na gutje, charumi a fiochan, ma chabani go rohrach ger roher, gus rumi duzen, a mis mention, gehannesoch a di jontig mi, ach beker vik, a mis mention, huur min korm jeffer rutni jenu, agus lisje sin, jiech mi rutten ures, nu va mi stoch a fichet na mar sin, va mi an shallen nu, agus rei mi 3 bungee jump, agus le mi macha plein, agus rei mi hulekalik in een naam, agus goscoil sin ma húlinn cúteach gan differ cúrseachtain a bheit man cúrstorm. Agus hau héin go man misal ar a bhí snáb an wachan agus na haine chin, déan tlach go hau féin as a sin? A mi sven sin ha torstor an farach cín bio, agus ha mi farach cín surse choricin, a ha mi géanú, ha farach cín gyma nátre, vi gam vocuch héin an an uske choricin. Sa cúteach torstor an vi farach cín cruachal, as an torian opera am fémi mi vi cruachal, a mé nu video no skrivig no tukol jalavin no chiansus le bergúr a chorikins ha in coni gam vokuch héin ag snav an an uske a sin torste in cruachalach sin bio anam. Agus habis ar na differ stréhin to SpeakGaelic how ar a bhí tul ar imig áte irachgal. Déan táit a bevóa a chóirstrú? A da áte, a mé a da áte hug mar sin ceirskiliar, önju áte irachgal Loch Nivish, Chaimiaun, Connery Chase, Sophie Stevenson, agus sé pís mé an ceála alpa agus alpa nuag, agus bheit isé genú dansa céim bhuineocht don scíire sin agus na sínsre an eice sé.
lá le a bheit sin agus ar a láimhile áte fan nó sin tuhstá seán tanke alle dú doracha charó seálíonn idirech go lán ítir bheit alle tíana amachs na ballachan ach han táte anigtíir sin so sé fuam ha noch cúg tuhstein tankin ar nniu fuam ha macht talle díach íontach an agus bheit míon cáí ar sin na gála steigen tanke sin socha chuig na si blianas mar sin thuúir míon chom SpeakGaelic chuirte drom gomór. Wel, taplet a chalbam. Nes chan an a bhain go bhí sin na brín rút na saite ar ar a frógram ach chuideach bhí sin cóil rút ar do thuras méiadh ar san SpeakGaelic agus hena mé san cusará a chola bhí go bhfuil chuidegan iad éoch an thuras chuideach. Ach ran na thula sían a sin nach dún sig sinne bicin Gaelic. Hashiv id either etervianach urstach SpeakGaelic. SpeakGaelic's upper intermediate level havor a chriach nach u. Ach an de smoothie shiv min a ha himanan. The next steps na ha himanan. Stoche gewil shiv a feinjach. Himmer vis me a torst masculine Gaelic at urst loam heen. By myself. Loam heen. How do I improve my Gaelic skills on my own? Well, ha biach ga akamse. Feutishiv lentineriv a kleachkig and huirish stuhan teichke a hir an larich againn. Agus na keeldigin gebuinen agus guddes an ille. Nja, ma ha uiakiv an an lentineriv a gjoensachig ha koersigen ag jiffer iden ag solmer ostig. Koersigen gudich agus koersigen eraster. Ha klassichen san chastenis ag arst either Gaelic, higher Gaelic, ag collishin is all hain few galopa kujiach. Agus havadiuan is stuhan ille ag eden nes erstige agus ag saad ide ladig lean learn Gaelic. Smashiach unje chushachet a roundsachig na hashin. Stachenish gewil shiv san partial an an suhult na Gaelic, the world of Gaelic. An an suhul na Gaelic. Well, ma ha gushain, a singing voice, gushain akiv, volvin kosher, do gunje san bi ha immedach roinjan. Ach gekeenchach, kumaverev a geistjach vi BBC, Radio and Gales, agus a koyet BBC Alba. Nishe, chanil sin bulachti shall haast, nach chik sin a cheli unuedile ir ar carachin san in it. Alfie, kijk in je rol. En heel zegt. Dilly, van mij Janu gu harish is vrij urgent getunig in Gaelic. Zou ik vinnig me jerige hu me bra. Zij gaski in tenem heden tre. Wel, ik zin eentje nog. Va, van mij garish in stodi ik kuchulan en gaskach ultach. Nisje, trood, bij uw femiger joch als Jane was Sintje vrien. Ik zie orange ma. Hi Alfie, cymryd chag yn y gasgi. Fa mi gyddoch y geisio dy chach ma'n y ffros ag dŵr agyn. Ha nog eens zeggen, je kunt harish le gaski geis ben gaski. Hein hien florin ik Uill. Maar een biego tapis weisje, ha wie een bruinse childog wie go forste nog. Het mis je le gasgi cwyd ma ha. Agus le run rig. Wel, sé mollig ma ha sin cwtioch. Is immer gneach a her tîn Gaelic díadach ar scan an árans nan curum an achgasin. Agus ha fissa me chionach. Ha cael láid ar achgar is an ilan scianoch. Stiet wie echt geen leuk. Ik wil space houdetje en het to gaskach no, bijna gaskach. Zeilin vi kan bin som mawig, a hula parent, ik er a misnach, an kuch kunje, a chur tra uw tra vien na Gaelic, nar a hasiges na hochgatan. Ma ha fe mi mis y molyg i gi anu edd y chwlyd teacher ys ydje y frosnich sien y sog go Gaelic y frin. Ach, tapelaat. Zo goed, Alfie. Ga me na molly en od scriptig in ruud vat me blione. Van ha, toen je na G go rutken mes laatje dan is zo orange, ha mi gaurish kan deursje Joan echt. Hwyr sy'n ffys yn rash ma'n tacrig acyn, mi ydych hawl. Agus, get nach dŵr sy'n yn twy ma barste. Chai gymalin. Byd is in het toosgoch en een plannig een ure kunt dal. Ha sy'n sganio, mele ver necht. Wel an eich gyda hwla dŵn acyn. Che ymwydyn yn waf yn ni yn op yr eidrwm. Tap yr y fwla. Ar jo hwaadje. Yn banio gaif cwtch yn y gasgich a chai enymachig yn shit.
Hwg alfi ymyrwg iddyn stori ag cwchwlain. Cwchwlain, fer dyn y gasgich ans na hwrsglen eddanoch rys yn canar the Ulster Cycle. Ha cwchwlain cwdiach enymol an yn bioladish gael na halapa. Hwrs marshali gan ro isha jail idd Flori nich goel. Flora MacDonald. Flori nich goel. Yn cheach ydych am priwn sa Charloch. Bonnie Prince Charlie. No, Charles Edward Stuart sy'n antenium kerst o hwrs Yn priwn sa Charloch. Dyr y fai a chichig yn je blad chwlotter. Agus ha mi hyn y dolf lys na gasgich a feg myrachig. As je cod is lichet bliana ha bwy ag runrig ceolf agus barstach na Gaelic haast. Nisha, Jimmy yn coed i'r bicyn jyn horig y ddiest, fiach yn lorig sy'n gasgi hile. Mae jan gw harish stre urgach chwtunig yn Gaelic, sawn ik vinnig me jerig hw mi bra. Sé gasgi yn tenne me hedden tre. Wel, fi sy'n eintynach. Va, van me garish yn stori I cwchwlan yn gasgach últach. Nisje, troed, fi yw ffeimach ar diolch as jyn af y syntja rhin. Fwg sy orange ma. Hai, Alfie. Cymryd chag an y gasgi. Fa mi gyddoch y geisio dy chach ma'n y ffros ag dŵr agyn. Ha nog eens againn, je kunt harish le gasgi geis ben a gasgi. Hain hien Flori ni Uill. Maar een bieg op tapis Fàilte, ha wie een bruin te Charloch wie go forste nog. Het misje le gasgi cúil ma ha. Agus le run rig. Wel, sé mollig ma ha sin cwdiach. Is dim gneach a tîn Gaelic dheireadh scan an árans na curman achgasin. Nisha, mar a hwrst mi na behraie, han taumaun y gol yn cwdiach chalym vich gilein sy'n yn turis mi ieddig, agus a hyn yn todd idd gasgich yr egeiltoch. Ach, mar a bedŵl ha hiwndig hyn y Calum i'r chysbydd, agus fyd i sef tosh co a ha cwtcheris yn turisse. A cháirstein, ha mi fi a roundslug gasgich y fiag se chur seachat seo. Y tocol chlachan sy'n sialtyn chalaatje sa faiad. A clachan tocol, lifting stones, clachan tocol ryn lorach geeltoch, aan een duchen en lachen nog agus fiag yn teul. Hat. Chaneel mi y gienu calje. I'm not making anything of it or succeeding. Y gienu calje. Fimi mi chilig wa chorig yn eile. Ha ceis Jackum, je ha son rwch gasgach ieifse. Coltus glensach, dana. Chanie idjar. Vi kurorst uitach, nio avestjach. Saunus misse ha rúise dal. Simmerut he in dunne if he is fatte bia. He who lives long enough will see many things. Simmerut he in dunne if he is fatte bia. Biar leumse gasgach ha kar a mach as an avist. Is ha giliarhu ha fakel gilip varinjach, a lasting legacy. Gilip varinjach. Mar an Joan a hook lehet seo, Daum Jalain Uske, a hydroelectric dam, Daum Jalain Uske. Nio na dúine fóinseach a chluich tunnelin et na daim agus stationin Jalain Uske. Hydroelectric power stations, stationin Jalain Uske. An een tunnel an een shirach fjerst, ga kiet 60 meter a chluich as a chrik an een shechen, klaar currien tuurlijk in aum. Ha fisken anig shiv ban a jaskach na Gaelic ha con a room in Jew. Chevies a shine, redown sa came, a lieverkig na hemisher agus SpeakGaelic. A Calum, is je sheach program sa sheach ha mi idd mo goi gwan a fi y mwy idd chwrs col dyrwcht. Do vehe gan duich joy. Nisje, a sinje ar slie a chynne chudi gasgich a jyn yn cwtjoprach y mwy yn sio agus stache. Gyn tor sinje, bec an cwtjach y jaif. Rha'n ors ma ha? Gleva? Ha sin aan een chairman nater natiente Gliaun Afric, Glen Afric National Nature Reserve.
Chairman Nátar Náisiúnta Gleann Afric, Seo na Gaiscigh, Skippe Cari Starrain Vinne, a Hill Path Repair Team, Skippe Cari Starrain Vinne. Dhuinn train a bhíos a mui ans gach emisir. Chaniad dat druil a hired seo a laisichuig ach geolach is spatch. She Kirsty Knight a Hossan Kuhn. Kirsty, can you tell me what work is taking place here today? We get really high footfall here in Glen Affric and really high rainfall as well. This layer on top of the path can wash out and because we're on the hill, it can slide down and then it blocks the sort of water bars, sort of the cross drains that go across the path. So we want to help to clear that sediment and path materials from the drains. You say it's really busy here. What are the main things that draw visitors to Glen Affric? People love to see all the different species we have here, and the most important one probably is the Caledonian pine forest. We've got some trees here that are over 300 years old. Calum, ha is gur talet vi tokal chlachan. Bikin kudji chile de hal? Láir a chéile ha tuileach cudí hí dhí, scan scéal ar Calum sem hín a ha cur nan Christian. Kirsty, why are we here? So we're here today to do some removal of some non-native tree species. So what we've got here is lodgepole pine, which is not native to Scotland. So we will need to be removing it today. And how often do you have to do this? So we're always actively surveying to see if we see any species that are needing to be removed, and we would just sort of do it there and then if possible. Well, I'm more than happy to help you with the removal, but I'm not very sure where Calum has gone. Joy! Facht in de hache! As Jane Hoprach, urrainn Joy, ha mi getorst go binian le. Seanis Joy. Seo Eungin na Shalian is siar a ha corta grums an skíre seo. Agus tuci mi cyrson apedd sialwg achgel. Anil y gael, a mulach. Díreadh. The gale's breathing place at the summit, so the true gale only stops for breath at the top. Anil y gael yn mulach. A mi hyn y fferach yn gyma gasgel nam hwy sio smi yn mwchwrsach y glei sialdi yn albain. Sin yn tyfer I fies me se I dol gan y bianta. Wel, gyda'r chorst yn lariwm hyn, agus sé fyr iasgich a hans na loich a fa has the goped crwai is sinje y tjarnwg. Yw'n si sin fo chalwm mynd y clachan tokel, lifting stones. Clachan tokel, a harim feichgin idd fiuch na geeltoch. Chorst yn napperst y veceriwm na y hwrste, shimmer ut a hi yn dynje if is fatta bio. He who lives long enough will see many things. Shimmer ut a hi yn dynje if is fatta bio, agus nach e yn nidyn a ha sin. Hwyd sy'n imrwg idd lochgoprach gleitachis, lechich, skipper cari, starring vinje, Hillpath Repair Team, skipper cari, starring vinje. Agus cainichef gyfil na ffilmich yn y Calum Uill yn ffain yn larich lyn ac un, agus siach y gol y rashwchge. Wel, ha Calum yr ash coddrwm, agus afarg yr o lama un noch ac un awn yn Glen Affric. Ja, skíre eirech galali na he. Sé, good check of the agus Calum sé gasgich na Gaelic cwsbyr y phrògram sio. Cor na gasgich a hacapin? Wel, Joy, I'm soch de cliché hawn a chanin ma faranten. At ha mi fas na sinne, ha mi coni mochel sios na cormen hwyr mi fas sues, agus lish gwili Gaelic acum, sin Eungin cormen hwcet jo, agus at yr yn tŵf ys hyn go fatten blianich chanielt mi sios yn ide sio rwcsyn dheireadh mi hén, a mswynsin mar sin chanin ma faranten na gasgich as mó a hacum as an tylstocha. Agus je ha gasgach cielach y gytein? Wel, ha mi just mwynsin gyda fi tren, fi dana, fi lentin slien o jonsi rut ha kutter mag rutse, ach ik yn am torsteunie ille lecht, agus tokeldeunie ille sues am is mwynsin. Ga begod gein
íomhaith nó cuite cin na chud in áiste mur a héile cuite chuid daoine eile. Sin am is mention. Is doch go bhfuil sin anna Gaelic, nó doch go bhfuil sin anna urrainn a chora cníile bheitthe as an til ach gása sin ha is mention. Ha mé gúnta chu. Ach Joy cuiteach a tam seo as a studio. Snap! Agus chanin go seo sé de gascach an tain. How ar tráchuch trá SpeakGaelic, agus in céiste hacat in cáí, well nach inú gain cimar a hánig héin chun na Gaelic. Well, char Gaelic acamsa ítir nuair a bha mé óg ach hánig a mód náisiúnta rígal gan ópan, agus bhd a brosnacha clán na scíide gus páirse gáil is a bhód. Is bha mi sé furach an conal, balla big feisce an ópan, agus bha sin uabhasach fórstanach go rá bodanach banílach as a bhalaicín, agus go roi Jonach ar cuideach ar lí urrainn, agus bha cóiste acín leis a thula duine as a scolar fat, agus fiúin a bheith géirí sé roihéin bheith Jonach sin a dhéanamh, agus bán ha me cínteach as a sin a dhéadich a nui a bhacamsa is a chanan. Char mé tuic sin fachcail, char méach a gúnsaigh fuaim ar a nuaim, agus cha bhór a pósaigh sin leis a cheol, ach bha chor a macamsa cuideach Gaelic gúnsaigh nar a chaimig an artscoil. So mar sin a rain méid, bha mé go mór an sás an féis látharna, agus sin ceol a mé smúneach a hading mé chun a chanain, ach bha an canan a cóstrim cuideach. Ach gohánadach bha mé coitir a Gaelic mar chuspar scoile, get a bheith cóirsigrim. Bhfuil smúneach go bhfuil an ceall idir canan, ceol agus urrainn cutramach nuair a ha gúnsaach chun na Gaelic. Ha gun tícah. Dys sé stillim sa ceol, smar sin sé céal fólaseach sin man sealach acamsa stillim urrainn agus ha fachlan an an urrainn, agus nuair nach il na fachlan sin acad, agus ha fiachan urrainn a líomhrig féimi tú ag an ramsa hi a dhéanamh, agus dúnsaich mí an dúhas fan a bhí coitir bhil sin na cíalbach ag déan napperst a ha seo, déan fachgal a ha seo, a ha gúnsaach a gút me uaimnachuch na Gaelic, me riam na Gaelic, mar a ha na fachgan na búalach ar a chéile, mar a ha fiach ní ferach cén cuideach a chur gan na fachlan. Ach tuici mí nach eile thula duine chears có déal ar ceol, ach man sealach acamsa ha rutagan ann a ha go masóirichte, agus ha gén se gút mina chanan, mina chultar, agus ha sin cuideach a gén se gén mina choirsnach, gus mar hafis a cén chaníal choirsnach ann a súnis a chanain. Ach, a mi smúneach a greg leor a sin ma méid a challam. Fé mé a chéiste churorst a ha mi a cur ar a thula duine, dé an napper Gaelic i searlacht agus cur son. Well, jochist agus thug mise chu sin rís a chrochtal, agus stilom in appersta ha seo, ha ceann se dí nátar, ach in over a thug mé ha mi smúnsin sé apperst a bhacum van a bhamin an fast, agus bhí a cainachum bhí sin cosach seachad ar seán bhalla an in éonis agus bhí maithir. Bhí fíochnaí apperst na thurscéin mar gáid Gaelic a hócail sé fiad jogáid Gaelic dúntachuig me ha apperst nachad, agus bha crostal a fás a bhalla, agus mar sin over a thug mé ha a bhacum fa blianachin. Cho sin is a chrochtal, agus stilom a fachcail crochtal. Ha blastan a da bhíal na chéil. Ha man na chéil, jo achcail as a Gaelic crochtal. Ma hain gut a chalam son hín a bhríon rain SpeakGaelic, agus son an luúd adis bhíohal agus ísrachal a thucagain SpeakGaelic. Cuideach churit an cánaí risinúnsachuig agus simich gada a thucaórn cuideach ag an nám. Sé a bheithe Joy. Nus nach éisian a dhíis maha son an turis mi dhéadh rí crimach din a chórig a bheit ag ar gasci chéin an an init na Gaelic. Stiad a bheach cén lúk. I bhfuil spéis háirithe agad do gascach nó banna gascach. Sélim bhí an bíon sa mábhaigh a thula párant ag ar misneach an cuid chuine a chur tra am tra bhíon na Gaelic nar a háisigus na hochgatan. Ma ha féimi mise málaga dhéanú a chula t-seachdain-sa a bhrosnich sin a ság go Gaelic bhrín. Ach, tap a lát. Seo Dalfi, chamig na molly an od scriptichin rúd fadamich blione. Ghaoine sionach de Luke an ro spéis, respect, nio esteem, an ro spéisiche de gascach, nio de vanna gascach. Ricadé, gre na gasciche vekassen, na parentan, a chud an cuid chlanne tra eulum tra bhíon na Gaelic, through Gaelic medium education.
tra Uillam tra bhíon na Gaelic, nuair a háisithe sna hochgatan. Bha murachig san moddaige dhéanamh iad a thula teacher is utse. Every teacher and tutor. Teacher is utse, a bhrosnaigh shenazog, old and young. Shenazog, go Gaelic a bhrian. Agus ha mi go mór an comain Luke cuideach san an tealnachgil seo. Sé imite nan láv, a ní an nupad outram. Many hands make light work. Sé imite nan láv, a ní an nupad outram. Agus nach é an nídain a bheice. Well a cháirsin san an tuiris me dhéadh, ha mi dul a dhín se gaibh gym fain sibh tar scríbhíon mo chunneamh na cóiríonn na stréhan ar fad an láirich againn. Dé chanar sa Gaelic san ready. Uair dísel an an nuist, an an bainne bhúla, sinneal an scianach agus an rársath. Dísel. An an luas, scalpain na herigh, agus túbh sé rois sé dísel. A chanasat, get a choinir dísh uadanan. Dísel, no dísh. Uair dís sinnear dís. An an tirigh, an an mula, an an níle, an an dúra, hín tíide, ta an uilt, métarloch agus an nachpain. Dís. Sé dísh agus ulaí I dhéimte an sireach fiarst agus ulu túbh sé rois. Agus chanélann sin ach belasad den bhiarst de scóilchain sin a dheor sa Gaelic. Bhfuil a gascich is a bhana gascich, ha sibh iad iad etar bhíanach urstach, upper intermediate level a chríochnachig inis. An sa phrògram mi dhéadh seo ba sin a cruasachig na ha chémanan. The next steps, na ha chémanan, an a bhí a tharst ar scilan Gaelic I d'urst. Bhríonn sin cuideach mo chóirsaighin ag tifir ídan, tra léhéid solf marostig, agus olhain agus collistin ile. Ha videoan agus go leor stúhan ile ag ídan na zurstiche agus ag sár íde lánach lín learngaelic. Agus clúnear Palchas Gaelic iad BBC Radio na Gael, BBC Sounds, BBC Alapa agus iad iPlayer a BBC. A cháirstin cáda mialdamh neach, ha sin ar ceannaige a rian. Bevelum tain go thurscaibh san súrach hadis na céthar stréhan to speak Gaelic. Ha a bhí na chhlach a bhí cuideaibh an lia. Ha gadas an go leor a chumas taichraibh an láirich lín againn. Agus an rút as cudramiche gabh an choram Gaelic a bhríon gach lá. Gabí dé a níos a bhanis, gur a ma a héid leiv nar turas dúnsaí. Mar sin leiv.